Bonzour nou bann invite e bonzour lapres. Donk, pou koumanse, mo teni a remersie zot pou zot prezans zordi. Mo kone zordi boukou dimoun pa ti lib, donk mo apresie zefor zot inn fer pou vini, mo remersie zot pou sa. Donk, le tem ki zordi, nou dir nou selebre lafam, me petet ki pou mwa, mo pou abord sa zourne la diferaman, dan le sans ki, pou mwa, nou pe selebre la rezilians de lafam a kontign lit pou so bann drwa ki li merite, ki li merite, e sela malgre lefe ki boukou zafer zwe kont li. Donk, Lazourne Internasional de Drwa de Lafam, li neseser, e li neseser depi 42 an, rann zot kont. Setadir 42 an de sela, nou finn pran konsians de la kontribision de lafam dan lekonomi, lasosiete e lapolitik. Me kifer finn bizin dekret enn zourne de drwa de lafam? Parski malgre sa kontribision la, nou res deryer dan boukou sekter. E nou pe bizin enn koudpous. 42 an nou pe gagn sa koudpous la. Eski nou kapav dir zordi ki nou satisfe de la sitiasion de lafam? Petet a Moris, wi. Me nou pa kapav, antan ki enn fam, abandonn le konba, ignor sa zour la, ignor nou bann kamarad fam kan nou kone konbien zenn fi dan lemond viktim de bann lager, konbien fam mor viktim de violans domestik, konbien zenn fi abandonn lekol akoz so lanvironnman, akoz bann stereotip otour de li. Konbien dimoun, madam, ki merite, konbien madam ki ase intelizan, ki bann zeni, me zame nou rekonet zot. 42 an apre, nou pe ankor pe bizin ena enn zour dedie o drwa de lafam. Bann kamarad, nou gagn lokazion zisteman avan vini, nou koz inpe parmi bann mobilizasion, sirtou bann nimero 18, e bann misie ti pe dir mwa, me fer atansion, nou pa tro dakor avek sa konsep la, parski ena enn limit. Me enn zafer mo anvi dir nou bann kamarad, nou tou, ki li madam, misie, feminis, li pa enn gro mo sa. Le concept du féminisme ne veut pas dire la haine contre les hommes, non. Le concept du féminisme ne veut pas dire ki fam rod mont lor latet zom, non. C'est pas ça. E nou realize, pli nou pe avanse, ki nou ena enn gro travay pou fer avek nou bann kamarad zom dan nou pei, nou bann frer, nou bann koleg, nou bann profeser, parski ena enn persepsion ki enn fam, li intelizan, wi, me kan li afirm li, kan li revandike, li otoriter. E sa, mo'nn gagn lokazion viv li. Donk, ena de trwa kamarad zom isi ki, bon, nou gagn sa bann diskision la. Me seki mo ti anvi dir, se ke se pou sa ki ena enn Journée internationale du droit de la femme. Parski le féminisme ne veut pas dire ki enn fam li otoriter. Le féminisme veut dire ki enn fam pe kontribie e li merit gagn mem konsiderasion pou so kontribision dan nou sosiete. Bann kamarad, nou group, nou apel bann fam patriot. Nou pa apel Lel Feminin, nou pa apel Komision Fam, nou apel Fam Patriot. Parski nou enn parti ki ne aster la, dan letan, dan zordi, dan sa siek la. E antan ki enn parti ki ne dan sa siek la, nou konba de lafam, li diferan, parski nou finn benefisie e nou bizin rann omaz a tou bann fam ki ti la avan nou e ki'nn permet nou, ki'nn permet mwa debout isi san ki li enn tabou, ki permet mwa debout e exprim mo konviksion, ki permet ou asiz dan lasal la san ki ou misie akonpagn ou. Nou bizin rann omaz sa bann madam la. Mais le combat n'est plus le même. Le combat inn evolie. Kifer? Nou ena ledikasion. Eski nou ena ledikasion, bann madam? Wi. Ok. Nou ena konpetans? Wi. Eski nou kontribie a sa sosiete la? Donk, nou ena drwa reprezante dan politik. Parski nou kontribision li non neglizab. E les mo dir zot, Zordi avek demin, se le siècle de la femme. Kifer mo pe dir ou sa? Bann tifi travay pli bien dan lekol. Donk, e Moris, tou bann sekter tradisionel pe ferme, bann lizinn pe ferme. E ki fer pli bien dan ledikasion? Se bann tifi. E bann sekter de demin, se bann sekter kot ou bizin bien kalifie. E 6 % bann madam isi dan sa pei la tro kalifie pou zot travay. Donk, se nou lavenir, se nou siek. Kifer mo pe dir zot sa? Sa bann defi ki pe atann sa pei la, bizin nou konpetans. Donk, fode pa ki nou abandone, fode pa ki nou les dimoun dekouraz nou. Nou pa otoriter, nou. Nou pe kontribie a enn mond ki afekte nou ek nou zanfan. Nou pa otoriter, nou ena enn lopinion, nou ena enn fason panse, parski nou ena ledikasion. Nou pa otoriter, parski nou ena enn preferans dan manier nou pei zere. Nou pa otoriter. Donk, se pou sa ke le mouvman patriotik finn dir, ase atann pou amann sa lalwa la. Kota la, met li aster la, pena pou atann. Si bann fam aret kontribie, si nou koumans fer grev, lagrev, nou isi, nou dir nou aret kontribie aster, nou atann kota vini, ki pou ariv sa pei la? Pei la pou aret fonksione. Donk, pena pou atann. Nou bizin reprezante dan parlman. E pa ninport ki kota. Nou pa pe dir, atansion, nou pa pe dir kota kandida, nou. Nou pe dir kota reprezantasion dan parlman. Se sa ki nou pe dir. Donk, bann madam, zot pena pou onte kan zot demann li. Li pa otoriter sa, kan zot pe demann sa. Parski nou travay, nou mars lor semin, nou anvoy nou zanfan lekol, nou gagn drwa partisip a bann desizion ki afekte nou lavi. Deziem pwin, bann kamarad, ki mo ti anvi fer, se zisteman par rapor a bann problem de lasante. Zot kone, kifer mo dir bann fam patriot nou diferan nou? Parski kan nou pe koze, nou pa pe lager pou gagn ledikasion egal, tousa, kifer nou deza ena li. Me selman ena bann lezot size ki afekte nou lasante, kom le kanser di sin. Se 1500 ka par ane, 350 lamor. Me ki zot pe atann pou sanz sa problem pestisid la? Zot kontign met pestisid dan nou manze e nou pe mor avek kanser di sin. Eski zot trouv li akseptab? E li di a enn mank, zisteman, de reprezantasion de fam. Parski bann fam pa pe koz li. Li pa enn tabou sa. Se nou lasante, se nou manze, e li afekte nou plis ki bann misie, sa problem pestisid la. Li vinn tro boukou. Li ler pou aret li. Li vre ki bann planter pou gagn bann, bizin sanz zot manier, zisteman, fer lagrikiltir. Me zot bizin sanz li pou nou bienet. Nou pa la kont bann planter, me nou dir inn ler pou zot pran nou lasante kont. Parski sa problem pestisid la pe afekte lafam. Sa nonb de kanser ki afekte lafam, li inakseptab. Inakseptab. E lot pwin ki mo panse ki nou bann fam, nou bizin pran kont, se laviolans domestik. Sa, mo panse, laviolans an zeneral, li afekte nou, pa zis domestik. Laviolans lor sime, li afekte nou, parski nou per marse apre lor sime. Kan ena enn problem de sekirite, premie group dimoun ki gagn problem, se madam. Akoz sa, dan bann pei kot ena lager, bann group pli vilnerab, se madam. Donk, kan dan nou pei, nou les laviolans pran sa lanpler la, ziska li rant dan nou lakaz, nou pe met noumem an danze, nou pe met nou vwazinn an danze, nou pe met nou koleg an danze, parski nou bann zanfan, nou bizin aprann zot zisteman ki laviolans li pa normal. E kouma nou kapav fer li? Kan nou ena enn koleg, enn kamarad, enn vwazinn, nou kone li viktim de violans domestik, zame nou dir li, be rant kot twa, get to bann zanfan. E pou sa, li vre li difisil, parski kot li pou ale? E se pou sa ke le mouvman patriotik inn demann gouvernman. Les Nations Unies, le Comité contre les discriminations inn dir, pena ase investisman lor bann shelter. Seki fer bann fam viktim de violans domestik, zot pena plas pou ale. Kot bann ka inn vinn telman grav, gouvernman pa'nn trouv li enn priorite pou investi lor la. E noumem, kan nou vwazinn ena protection order, kan nou kone so misie violan, vremem nou pa pou kapav al koz ek misie la, me nou bizin zet enn ley lor sa madam la. Kouma mo'nn dir zot, bann madam, se nou responsabilite a nou madam avan tou. Nou pa bizin dimoun pou protez nou, me si nou protez nou zanfan, nou protez nou misie dan lakaz, kifer aster nou pou bizin al rod led pou proteksion avek lezot dimoun? Kan nou kontribie dan sosiete, nou fer kontribision avek tou bann risk ki li inplike. Ase sa zafer al rod proteksion avek bann misie. Nou ase for. E kan mo pe dir sa, mo pa pe dir sa pou fer bann misie ankoler. Mo kone ena enn de misie ki pe get mwa enpe traver. Mo pa pe dir sa dan sa sans la. Me enn madam, li bizin ase for pou li pa sibir violans. E li pa ve dir fer laviolans. Li ve dir psikolozikman, nou bizin ase for pou nou pa dakor, pou nou pa trouv li normal de le depar. E zame, antan ki enn fam, antan ki enn ser, antan ki enn belser, antan ki enn belmer, fode nou aksepte li, mem si se nou prop garson ki fer li. Se nou devwar asire ki sa lemond la vinn pli bon pou bann madam. Donk, mo lot pwin se, bon, mo'nn deza koz li, lapolitik. Partou kot nou ale, nou koz koripsion, koripsion, nepotism, koripsion. Inn ale mem koumsa. Tou kout, kan mo vinn fer port-a-port, zot dir mwa, sa politisien zis pans limem sa, li pe vinn kouyonn nou. Se pou sa ki nou madam bizin rant dan politik. Parski madam limem ki plis kalifie, parski li pans limem dernie. Konbien madam isi li pans limem avan? Li pans so zanfan avan, li pans so misie avan, li pans so ser avan, li pans so mama avan. Me kan ou rant dan politik, ou pou pans popilasion la avan. Se pou sa, ou fode pa ou ezite, kontign angaz zot ek mouvman patriotik. E zisteman, lor la, mo ti kontan salie kamarad Alan, parski avek Alan, mo kone bann madam, nou ena lespas ki bizin. Zame mo'nn tann li dir, "E sa madam la otoriter sa, li pe koz tro boukou." Nou konn so pasians, li ekoute, li konpoze, li konn fer labalans. Li pa enn dimoun ki rod inpoz lor nou, parski li konpran ki nou lavwa li diferan, parski nou lavwa pa finn reprezante. Be nou aplodi kamarad Alan. Lot pwin, bann kamarad madam, nou bizin pran enn zafer an konsiderasion. Lekonomi nou pei, li pa zafer bann zom, li pa zafer bann zenn. Zour sa pei la vinn sirandete, zot kone ki'nn arive Lagres. Zot swiv enpe. Si nou les nou pei kontign zer dan sa fason ki li ete la, ki pou ariv nou? Dan lefitir, kan nou det pou vinn tro gran, dan ou lakaz, kan ou det vinn tro gran, ki arive? Lakour vinn fer sezi kot ou, non? Me kan ou pei det vinn tro gran, ki arive? Koumans dir ou, koup lopital, koup ledikasion gratwit, koup pansion. Se sa ki arive. Donk sa osi, bann madam, mo ankouraz zot, ase get zis bann problem domestik, enn problem kouma lekonomi koumans interes zot. Parski se ankor nou madam ki pou sibir, parski 30% bann fwaye dan sa pei la ki pli pov. Se bann madam tousel ki pe zer sa bann fwaye la. Se bann madam ki bizin sekirite sosial. Donk, si nou les nou pei al a la deriv, se nou bann kamarad madam mem ki pou soufer an premie. E nou kone nou. Mo ase, mo mem, mo mama ti enn fam sel, li pa ti, donk li ti okip lafami, sink zanfan, tousel. E mo kone, e ou kone, mo kone boukou madam isi kone, kan ou enn madam sel e ki ou ena pou zer lafami, li pa fasil. Parski enn, savedir ou pe fer de trwa travay. Donk, ou pa disponib pou ankadre ou bann zanfan. Savedir sa. Dezieman, lasosiete trouv ou enn lot manier. Ou zanfan fini par trouv ou enn lot manier. Ou zanfan koumans panse lotorite pa sa ki bizin. Kifer? Parski li trouv dan lezot lakaz bann zafer fer diferaman. E nou kone sa. Ki difikilte bann madam ki sel pe zer zot lakaz gagne, ki bann vev, bann mer selibater, ki zot pe sibir. E mwa, mo konn sa parski mo mama ti enn sa bann madam la. Se pou sa nou bizin fer atansion. Fode pa nou aksepte ki nou pei vinn sirandete, ki bann program sosial ki merite al fini par koupe dan 10 an, mem si dan 10 an li arive, fode ki zordi nou konsian de seki pe arive demin. Parski kouma mo dir zot, demin ek zordi se pou nou bann madam. Sa lekonomi la bizin nou konpetans. Politik bizin nou konpetans. Nou konpetans fer lezot dimoun pas avan. Donk, bann madam, se lor la ki mo pou fini. E avan mo fini, mo ti kontan remersie zot tou, parski bann fam patriot, nou enn lekip, me ena boukou misie dan sa lekip la. Donk, mo fer enn sali a bann kamarad Jean-Claude, Ton France, tou sa ki vini, Ajmal, ki bann misie ki toultan soutenir nou, mem kan enn defwa nou deraye kan nou koze, sirtou lor bann misie. Donk, toultan zot la, e mo ti kontan osi fer zot konpran ki lafam patriot, se pa zis Tania Diolle, se pa ke Nina, se pa ke Elisabeth, se pa ke Christiane. Ena Ophélie, Davina, ena Raziana, ena Stéphanie, e nou tou bann fam diferan, me nou ena enn pwin an komin. Pou nou lavansman, nou bizin inir, parski finn ariv nou lepok. Donk, sur ce, viv bann fam patriot.